nkhani imetabwera kuno ndi imeneyi ya mauniform amene tikuwaona apawa. Awa ndi mauniform owerengeka chabe 141 atsikana amene ali apawa. Komanso pali mauniform anyamata 106. Koma sinabwe pano takamaza mauniform 140 chakuti kapena 106. Mulendo wathu wa lero mpulogalamu ya Cruise 5 ndi a Paul Sosola. Iwowa ndi nzika ndithu ya kuno ku Malawi, ndipo chimene wanasankha moyo wawo ndikuti azigawa mauniform kwa ana asukulu kwa ulere. Moti mauniform amene tikuwaona apawa ndi mauniform amene iwowa asoketsa ndipo akonzeka kukapereka kwa ana aku primary. Kuyambira pamene munayamba ntchito imeneyi kufika panopo mwaperekako mauniform ochuluka bwanji ngati mmasungira mafigures amene? Ma uniform akwana 4,000. chifukwa ndapereka m'masukulu akwana 8. Ku dera limodzi kapena mapita kusiyana-siyana? Ndidayamba ku Chikwawa, Chikwawa Mkombezi na Misigize School. Ndidapita ku Chikwawa Central, ndapekaso masukulu ena awiri, Chilongoma Primary School ndi Nasawa School. Kuchoka apo ndidapita ku Kasungu, ndakapereka masukulu atatu, Katuta School, Chambala School ndi Chitenje School. Ndidapita so Kurumphi, kumene kuso ndakapereka so mauniform so pa Masurwe Primary School. 4,000 uniforms? 4,000 school uniforms. Amene mwapereka inuyo? Amene ndapereka ineyo masukulu ndi kunenawa, umboni ndi masukulu amene ndachulawa. Masaizi otu pali masaizi ayenawo ndi extra large ndithu. Paja mukudziwa mangoji kumangoji paja mavala mpakana pansi asavala zazifupi yayi mondi atsikana amene ngabe ilili ndilotaya bwino kwa atsikana kumangoji mukudziwa mavalidwe ake kuti savala safuna kuti zizilekeza pabondo kamene apa koma zizisasati thubasa akamayenda moti zizi kumangoji akazilanda mu masukulu akasangala kwambiri kuti amene wandi anatu akhoza kuvala ndipo zikagwirizana osati dula umuya. Tsopano tikhala pansi kuti ticheze bwinobwino, komano tisanakhale pansi ndinangofuna kuti ndidziwe kaye za inuyo ngati munthu tisanafike ku nkhani iyi. Fa nkhani ndiyo yopatsa chidwi kuti munthu tingoti munthu wamba ndiyo ndikiza iyo imeneyi. Munthu wamba osati bungwe kapena chaichi kapena chipani kapena kukoma munthu wamba. Kuganiza kuti ineyo utumiki wanga ndiwoti ndizigawa mauniform ku sukulu za primary ndi chinthu chopatsa chidwi kwambiri, koma dzina mwina kuti ndinu a Paul Sosola. Basi Paul Sosola. Mkanda ndi ndani? Ine ndine Paul Mkanda Sosola. Nakufuzani pompa. La mkandali ndinabadwa adandipatsa limeneli. Koma nthawi imene atandibatiza ku chalichi ndinosisepi. Atandibatiza mpamene tsopano adandipatsa Paul. Ndene ndalenga Paul Sosola. Mudanja za chizunguzo. Munaona kuti za mkandazi. Inalizo masula zambiri. Ati mkanda nkhugu amatelo teni yake. Tsono dati ayili. Koma ndine Paul Sosola. Mori mukula mani mkanda. Kupita nkawale mukamva dzina limenelo. Ali mkanda. Ama ndichula dzina limenelo. Ama ndi chalapa kamo. Ndine Paul Sosola. Ndine Paul. Osati mkanda. Za mkanda zasiyani. Ndabalizika. Basi. Sosola ngokuti kodi? Sosola adachokera kumvera. Adachisamuka ndi Nkhoma Synod ukakhala ku Nkhoma. Makolo atadachokera kumvera ndithu kupita kulondola Nkhoma Synod. Ndiye ineyo ndabadwira kumeneko, koma ndadzakhala ku Kawale kuchokera 1970 mondine nzika ya Mkawale, Kawale 1. Ndachita chidwi ifo ngati mukuti mudakakhala ku Kawale 1970. Saiza kuti by 1970 munali singoti mukhoza kukakhala kwiti. Mesa kuti ndabadwa 1970. Ndakakhala ku Kawale 1970. Ndine wakale bwana. Ndine wakale. Pa Christmas moja ndithu. Kwambiri. Koma kobadwira nkokulira nkukhala kuti kuna Thenje. Kuna Thenje. Makolo amakhala kumeneko? Makolo anga amakhala kumeneko, koma adakachona ku Zimbabwe. Abambo angu andibereka. Ndiye atamwalira pamene bambo wanga wang'ono adana kuti no anawa chuma chochili kuno ku Kawale ndabwere kuno. Ndatengedwa kakhala Kawale. Moti Kawale chigayo choyamba ku Kawale nchasosola. Ku Kawale kuja chigayo choyamba nchasosola, chachiwiri cha Msungamo.
eno sewa abwera posachedwa pompa amakulira mchuma zathu nthawi icho khan chigawo sine munthu amasewa iya chidali cha munali makhumudo chidali cha bambanga chidali cha bambanga munthu wachigawo amara kuja kuli chigawo kuchano chososola achigawo chososola ndichoncho ndithu chabwino bwana tsopano kumudziko mmene munenera kuti tidachoka kutidatere nkoti mmapitako ndithu kakhalako kapena ndizoti mwangokhala mtawuni muno michibwerere mmene mudabwera kuti ife ndife mtawuni bana kuna thenje ndimapita okay ndipo ndamangako matchalichi atatu ndimona ngati ukamba za mauniform iyayi pali solo za polisi so ndalowereraponso ndimona ngati ukamba za mauniform iyayi ndamanganso matchalichi atatu iyayi izoza ndalakwitsapo tsekula paja sikawambayi imapanga mauniform wa primary pamene munthu usuna amangopeka mauniform matchalichiso ndapangapo atatu koma uthandiza kuti ndimathandiza malata CCP Seventh Day Baptist dathandizapo ineyo chabwino umboni uli komwe kumudzi kuna thenjeko midziso ndikhoza kunena kuti mudzi wakuti okuti mukafuse nanga nkhani mafulika umbonitu apolisi onso mudagula uniform so izo jene ma reflectors aja moti panopa ku polisiku anandipempha ndithu ndendati ife ku polisiku iyayi koma timafuna ku skuluku koma ku polisiku atapangako zinaso ilipo mukhamupereka ndithu kumene ndaperekakonso so ma uniform wa apa ndikuona kuti pali ya atsikana koma timanena kuti umumuliza sanyamata tingoona mmene mukuti koma tikhoza kudumpha rape nanga karundu ana ruyo atsogoleri uyu ndi the future leaders of tomorrow kodi pacha anzatava mabulukulu pano boma lidavomereza anzatava mabuluku boma lidakhaula nayo ino nthawi yanu bwa makabudula tidauma nayo mphepo koma tsiwano monga trouser iyi chosangalatsa nchakuti kumangochi ana aja ku skulu amapita ku madrasa ndiye kumene savala kabudula amene avale trouser ndiye chifatana kuti ife palibe kanthu kuti tingochita so trouser kuti akachoka uku azikalowa nalo madrasa ndiye kuti apindula pawiri so iti ndiye kuti mtimalaya tsopano koma mabuluku mulibe trouser apezeka ndithu koma sample yake ndimene iyi ndichoncho ndithu izi zipo 106 masaiziwa mmayeza bwanji mmadziwa bwanji yaife makhala chiponyeponye amene kakankwaniye inemweyo chifukwa pana 300 simungapita kayesa mukhoza kayesa hayi muzikati tayikadzanja ndekuti sikuti kuskulu kosakudziwa kalikonse hayi akudziwa ndi hedeka kumadamuza kuti chala pakamo asankhulankhula chifukwa ndalama zikuvuta lokagawa mauniform kuzazati makolo ndikasoketsera kadire ndichoncho nthu timayipanga choncho timakwaza kuti musankhe anthu mwachinsinsi ndi aphunzitsi ndi ahedi amalemba anachi akalemba sadziwa ndi amadzangozidwa wiki yokomaliza kuti ana inu 1 2 3 kuli katundu akubwera mauniform uzani makolo anu uzani asuku komiti oyenelera na amabwera sono kudzalandira ndichoncho ndithu tikhale pansi kuti ticheze bwinobwino ndi apo Mkanda Sosola koma ndanena Mkanda andidandaula kwambiri Sosola apo Sosola ndiye mlendo wathu wa lero program ya Cruise 5 iwowa ntchito yawo imene anadzisankhira okha kuti azichita ndi imeneyi aliso ntchito ina imene amachita atiuza koma iwowa anasankha kuti ine ndizigawa mauniform kwa ana akuskulu ku primary ndalama zawo initiative yawo ndondomeko zonse ndi zawo tikuyankhula pano kunena kuti agawa 4,000 pieces kwa ana osiyanasiyana mu dziko lonse la Malawi sukulu zosiyanasiyana fanafati khale pasi kuti atilongosoleza mbiri za nkhani imeneyi koma pamene tikuyenda ukakhala pasi fa kumene ukakhalako ndikutali kwambiri mudziko limene aliyense wagomezera kudandaula komanso kunyinyirika komanso kuloza chala ena kuti sakutithandiza sakuchita bwino akutilakwira alipo Amalawi ena amene aona kuti achitepo kanthu
mwayiwo okha ndipo mmodzi mwa malo ameneyo ndiye mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5 Apo Sosola amene anasankha kuti azigawa mayunifomu kwa ana aku skulu ku primary kwa ulere. Anawo sadziwa zone kuti pali munthu wina wake akudzagawa mayunifomu ayi, ndipo iwo suti amalengeza kuti ayi chonde tiuzeni ana amene akusowa mayunifomu m'masukulu moti ayi, koma iwo mwakuthekera kwawo amangosonkhetsa ndalama nkupanga mayunifomu nkupita pa sukulu nkukagawa. Koma kuti zimenezi zidayamba bwanji nanga zidayambira pati? Pano tikuyankhulana pano ndi 2026, papita nthawi yatali bwanji chiyambire ni zimenezi? Kugawa mayunifomu ndidayamba 2024. Okay, chabwino. Kuti muyambe chinachitika ndi chani? Kuti ndiyambe ndidaona kuti boma la Malawi 1994 lidambitsa maphunziro aulere. Yes. Ndipo ana ambiri adapita ku skulu kuja kuthamangira kwambiri. Yes. Mapero ake anosaja adadzachoka ku skulu. Ndiye tafufuza daona kuti chifukwa cha zakudya izimavuta ndiye chifukwa adabweresera phala. Phala lichakupita beu kaja be chonchija padapeza kuti anaja athawaso ku skulu. Ndiye tafufuza ndadziona kuti ana awawa chimene chikwacho ku skulu chifukwa ati akapita alibe uniform anzawa kukhala ndi uniform ndapena khalopa ndi uniform achi akuoneka ngati kuti ndi otayika. Ndi pamene ndaona kuti bwino ana osewa akhale ofanana ndi anza olemerawo. Nchifukwa ndikutenga ine uniform makagawa kwa anawa oti alibe thandizo. Koma ndiyo ndinu munthu wa ndalama osati masewera. Ine ndimalima. Oho. Ndili ndi munda moti ineyo munda umene ndimalima ndikakolola ndalama zanga zoyenda kupangira zimenezi. Komanso ndili ndi manyumbaso tina tochepa. Anthu olemera amatera ali timanyumba kuti ukaone nyumbayo. Mali timanyumba timene. Ine nibe nkakhumbi komo morolo ndikuona mwendo okhokozolo. Inayo ndili nyumba kungoti chifukwa utumiki. Soti ndi nyumba zodetsa nkhawa. Kotolo mutati mupire mukaona soti sone apangira njisi. Koma chifukwa utumiki uwu sindingalolo luthele pa njira. Okay. Chifukwa ndiyesa soti ndikapeza kena kalikonse ndizipititsa kumeneko. Kodi mumaganiza bwanji anthu amene mmachita zinthu ngati zimenezi? Chifukwa chonena kuti anthu kuona vuto timaona ndithu. Oloka mayenda umaona kuti uyo mwana wamasiye, uyo wopemphetsa, uyo ranene okhala akupita ku skulu atakwera galimoto kapena njinga, timaona mavuto amenewo. Zona. Koma kuchoka pongoona kuti ili ndi vuto nkupanga decide kuti ndichitapo kanthu. That's the part I don't understand. Kuti mumagwamo bwanji mucheni imeneyo chifukwa ndi anthu olankhula ndi ambiri, onyoza ndi ambiri. Olo programu imene tupanga yonchimwe ena akunyoza kale panopo. Yenja kunyozako ndiye number 1. Koma alipo ena ake akaona chinthu chicha amazungulira kuseni kuti naona apa pali vuto ndinafuna nthandizeko. Ndimafuna ine munthu kuze kuti cheni chimene chinakupangitsani kuti ndiyamba ine ndiye ndikuyamba mawa ndikukagawa ma uniform. Kandama akandika chinakupangitsani ndi chani? Pamene munthu ovutika onekera kwa inu amakhala otumizidwa dala ndi Mulungu kuti ino mpangepo kanthu. Oho. Chifukwa munthu ngati mwamuone inu ndiye kuti thandizo mwanjira neliyonse lichokera kwa inu. Mwina mankumana naye mwangozi. Mulungu wapanga dala kuti mukumane mwangozimo ndiye mumsake tsopano. Ngati simuthandiza, ngati simumuona bwino mumuyesetse kupangapo kutengapo gawo. Chifukwa Mulungu wapanga dala kuti mumuone inuyo. Anthu ovulika ngambiri ndiye ziti wokumana ndi uyu anakumana naye muzesetsa tsiku lilonse ogawapo kanthu kwa anthu. Tsiku lilonse. Mulungu amachonga zimene zicha. Ndiye utsala nkanthu koma? Amapereka Mulungu kale. Ntoni muda amwenya kuberedwa tsiku lilonse koma mudaona kuti mmwenya asauka. Ndzandala madiza anthu dzichi. Chifukwa yopereka. Ndzandala madiza anthu dzichi. Chifukwa chopereka nkhani nkupereka kamapereka chifukwa Mulungu ndamnamba pakisoti pereka ina nkupatsa mawa. Sindigona ndi njala sindidwalaso ene yoti mudziwe chipene ine kudwala chisawa palibe kumadziwa kuti dalitso chifukwa timapanga mbali imodzi yakufuna kwa Mulungu. Kukhwima kusadwala ineyo kukhwima ngachita maswera a Mulungu ndakaremesa zotereza thupi kuti munthu asamaniseweletse sizimenezo kuti munthu asamaniseweletse. Oho. So inuyo nkuganiza kwanu vuto likakuonekera iwe kuti panga detect kuti ili ndi vuto ndi udindo wako kuti uchitepo kanthu pavuto limenelo. Nanga loonekera kwa ndani
simwaliona ndinu ngati mwaliona ndinu ndenyo tingaponika nanga bwanji mtaliona vuto kukauza ena kuti ndaona vuto uku ndikathandize asosola kathandizeni tsopano chipai chilipo nchotere inu ngati mubwelo dzandusa ine koma ndekuti inu ndine thandizani chifukwa munthuyo mwamuona ndinu komanso podzandusa ine ndekuti inuyo chifukwa mwatengapo begawo chifukwa pano padeo mwatengapo gawo nanga simwadzandusa ine ndene nkakapanga zinthu zija ndekuti tathandizane inu ndine. So pali mavuto ambiri amene akuchitika kuno ku Malawi pali anthu ovutika mzipatala kusowa mankhwala ena amayi oyembekezera kusowa pogona ofunika kuwamangira pali mavuto ambiri inuyo kuti musankhe ngakhale kumbali ya maphunziroyi palinso mavuto ena munatchulako inu ena ndi ena zakudya ena amapita ndi njala ena savala sapato inuyo kuti musankhe ma uniform china akupangitsani ndi chani? Ine sinasankhe za uniform zokhazo kuchipatalaso eneyo ndimayendetsa ambulance ambulance imene mayendetsa ine nthawi mvula jamakhala ndimambulera 5 ilo mukamatsika ndi patient wanu ndimakupatsani ambulera pitani ambulera imene apita komanso ene magula ine plastic paper ija chosija kuchipatala yili ntchito yake makapaka maternity timadula ma 2 meters kumagera azimayi ife tudziwa mwezi makhalira timadula pitani kumagawa sekuti ndangopangapo ku uniform kuchipatalaso ndapangaponso komano apapa takhazikika pa nkhani ya uniform form pamene pakoni kuti pamene pande patenga mtunda ndithu pamene pande titima ndithu pamene chifukwa kuthandiza konse imene mwachita kufika pogawa ma uniform 4000 mukuti ndi ma uniform ochuluka kwambiri ndana ambiri zedi ndana ambiri kwambiri tsopano munayamba bwanji munayambira pati inuyo mwanene kwanu kuna Thenje koma makuli ankawalemu ayi kumveraso kula chibale ngakhale so muna kunhoma kuliso achibale kweneko koma osatiro kuhoma kuhoma kunkhoma pamene kunhoma zinazo ya kunkhoma mona rubuchura ruri kunhoma mona sileti kunhoma imati kunhoma nemukoza chati akuta arani ndimati kunhoma noti kunhoma mesa amati kunhoma chimodzi machoma kulemba ndi nkhoma koma kunhoma komano kuti muyambe kuti ndiyambire apa mudayambira kuti zogawa ma uniform kuyamba kugawa dambira ku Chikwawa chifukwa chani kuchikwawa nkhulupiriro ti 2024 mudaona mwe kudavutira ku Chikwawa kuti boma lila jijilika ukathandiza ine ndapitako tu ndimangona timalata apopo njelo apalibe kupanda pana nyumba apo ngati bowa kupeza kuti palibe chiliyonse pali tije ndiroka tinjelo uje timalata toka nyumba itamira ndi madzi ira njelo azitapita osati kumira zoitapita ndedono ti aboma ajijilika naneso nchiteko sopa ngono ndedamba solo pa Chilongoma Star School kumene kodakapeka makope 740 ma ballpoint 100 ma uniform 350 ma uniform ndithu yeno kai pamenepo school imene pane taona kuti autumiki ndi yese sendipitisa tatuzani kwina kumene kuli school yoti ithandizidweso ndadandilozera ku komwe ku Kwangabu ku Amatina Misigizi School kumaniza zone ndakapeka ma uniform pafupi mwina 1000 ntapita ineyo aine akamafuna mphunzitsi mmodzi wonjezera koma ndapeka ma uniform chifanda kuzondibweraso akuboma pobweraso kuti adzapereke mphunzitsi uja adakapeza kuti auza kuti mphunzitsi afika 6 malumwa amodzi anachuluka pa school anachuluka ma uniform apezeka ndiye nawo asofuna chani afuna saphunzitsi afuna so ena abwera tsopano chadasiya school adasiyasiya aja abwera ndiye tidaulimbikitsa kuti tibweraso basi kumapereka kwina ndi kwinako mwina tipumireso tichite nyimbo namba 2 mprogramu ya Cruise 5 kenako tikufuna tione kuti kodi iwowa ntchito imeneyi amachita mothandizana ndi ndani chifukwa akulowamo ndi mboma atu mmenemu kuli ma ministry kuli ma PS kuli ma minister kuli ma director kuli ma DEO ndi ena otero iwowa amachita bwanji ma structures yawo molumikizana ndi ma structures amene anakhazikika mdziko muno ndi boma komanso zina zambiri ntchito yogawa katundu ngati ameneyu ena ayeserapo tidamva kuti ayayi afuna akathandize pa chipatala munayiva nkhani imeneyi afuna akakukoze ambulance ndiye akuti boma
laletsa anthu iya silinaletsa haya wowo pana alipo konso kwambiri anthu iya munthu uyu afuna athandize tsopano muchingira bwanji iya sakuchingira koma munthu yakuyenera atsate ndondomeko yachali wowo akufuna ajepo padatuluka nkhani zambiri mpaka na ena mwina amene anali mmaganizo oti akhoza kufuna kuthandiza kuti koma nkhani zake ndi izizi I think ineyo aya tsopano inuyo mmakwanitsa bwanji kulowa mmasukulu nkugawa katundu ucha nkutuluka nkukalowaso uko boma limadziwa zimene machitasi boma kumene ndikupitako amadziwa kuti kukubwera munthu akudzagawa cheni kwina kwake ndinakabwezedwapo chifukwa amana kuti ndale ndedauza kuti tsopano ineyo oloko ndalezo ndiyimira kuti pao ndamba kuchikwawa Kasungu Rumpi komanso ndikumaloko kuti dzina langali la Sosola ndikumaloko sangapezeke Sosololo pang'ono koma iye ayibwerera kuti ngati mukufuna fusa na Zodiac MBC TV Radio Maria komanso ku skulu kumene ndikupitako ndamene akuidziwa nkhani chifukwa ine skulu sindikuidziwa komanda nadziwa ndithu kuti izizi sizingathe bwino tera mavenade nditumena pake ndiye tsopano atafusa anthu aja pano adadziona kuti munthu siwandale ndi munthu ambolo kusukulu sanapireso si MP mafuna munthu woti wapepa lalini ine adaphunzira nthawi akamuza opanda certificate ndi MP kusukulu simunapite sinaphunzire kwambiri mukati simunaphunzire kwambiri munathauza cha nkada ino khandi certificate ya standard 5 olwa 8 ndilibe muni certificate ya ndilibe ya skulu ndilibe ngati ndili mpepala ineyo ndi license yoendetsa galimoto ndi chaunzika kodi menya safuna ko certificate ya ayi chali kwa zoponda amati chichomenera ichi chamakalaja iki kumaona kuti ng'ombe zidusa basi kuti alati madina basi mulibe certificate yonse ndilibe koma skulu mudapitako mudalekeza chani ku skulu ndalekeza standard 8 form 1 dango olowera itavuta standard 8 iyo itavuta dakangolowera form 1 iyo kuti ankaoneka kuti ku secondary kumakhala bwanji kuona so kono izinso zintaitsa nthawi zintaitsa ndi madandaulo sinapita skulu ndi madandaulo back to issue iyi mumalowera pati entry point yanu mumapita direct ku skulu kapena mapita ku ministry kunena kuti ndine wakuti ndili mkatundu uyu mafuna ndikagawe tandipezeyani skulu zimayenda bwanji pamene papa choyambirira ndi makhala monga ndikucheza ndi munthu ndiye munthu yamanduza za skulu yakwawo ndiye munthu yakanduza za skulu yakwawo ndiye ndimamuwuza kuti siwana skulu yakwanu kuli munthu amene ukumudziwa kumene kuti amene kuti ndikumudziwa ndipatse namba lake ndama ndipatsa nambala ndimamuimbira foni munthu uja ku skulu kuja kumuwuza kuti ine ndine HSA ndili kuno ku Lilongwe kumuwuza dzina bwino ntchito imene ndimagwira health surveillance assistant koma boma landitumiza skulu kwanu kuja nekudera kwanuko ndiye ndifuna mundipezere malo a skulu ndiye aja amati ana kasi mulendo wathu amandipezera skulu ichi ndipo wiki ina amadzamuimbira foni kuti achimwene ndili ndi ana awiri wamuna ndi wamkazi ndiye ndifuna ndipeze uniform yakumeneko ndi 50,000 ndiyo ndigule uniform kuti ana apo obwera adzakhala ali mu uniform onene zimene zikukhala ineyo mukuza aja kuja mufuna pita kuja wakumudzi kuja ndiye jama zoti kubwera bwana afuna uniform kuti anawa adzakhale opanda chilendo ndiye ndikayepeza ndiye madzamuza kuti achimwene mundipezere ana 10 kuti adzakhale ndi ana angawa adzakhale pa ubale ndekuti amasankha 10 sakudziwa zoti ine kuno ndili uniform mwina 100 mwamba kale kugaya mashini masoka maatera ndamba kale ndiye tsono ikadzakhala kuti tsopano ndafika pamene ya 100 yakuti 200 ndiye mamuzo ati chimwene chilungamo chake nchoti ine sindibwera ine ndimagawa mauniform kwa ulere umboni pitani pa Zodiac Times MBC TV kapa Malawi Voice ndiye mupite mukaona zimene muone pamenepo pane mudziwa kuti ndionena zona ndiye amatsutsa kuti singatheke munthu kupeka mauniform kudzagawa ulere 200 or 500 kwa ulere zona ndamambotso ndakaona pano champano mabwera sono mboni urayi munthu amachitadi zinthuzi ndiye mamuzo kuti pano pa ndiye mukonzeke tubwera nawo mwe tubwera koma mupeze anthu oyenerera ndiye amakhala panga report kwa oyenererawo ndiyoncho ndithu atakubwezani chifukwa choti amakukayikani kuti ndinu wandale
mudayipanga solve bwanji nkhani imeneyi chifukwa choti mwina pena ena akhoza kukhumudwa kuti ine ndifuna kuthandiza wina sazibwera nkumayankhula zinthu ngati zimenezi basi nupita nawo kumwanza ma uniform simpita so kumeneko ya uniform ya school imeneyo chimene chidangothandiza chona kuti atankhulana ndi anthu achiti manenachi ndamene adauza kuti munthu asiwandale munthu wati kumudziwa ndife skulu anonso siwoyamba wapereka masukulu ambiri ndipo chifukwa ichi mulandireni na skulu ajaso adani kuti nkhani iyi idambika kalekale ndatola nkhani ena ndi amene adabwera kuno amenewo ndi amene adakampeza munthuyo ndiye sizinavute mpaka mudakapereka ndi tidapereka ndipo sona ali mwambo a Zodiac Times MBC TV adajambula bwino morumbo ni wina ndi anthu amenewo kupereka kwanu kumakhala kotani mumapita ndithu ndi azimayi achipani anthu agule ang'oma mafumu konivo mbendera petu mutanyamula likukumwera ma uniform tsopano vulo kuti ndigwitsa ntchito achipani zisokonekera ineyo mesa kuti kukavwate kuti kukaoneka kuti kuchitika mambo uko kuti mangopita ifeyo basi mukati ifeyo muneyo ineyo ndekha pososola ndimapita ineyo mwanyamula ma uniform nanyamula ma uniform ngati mene fomu awa ndokwanira atawa matumba ziwiri chiburundi chija sakwanira ukoko ndifuna chuluke tionjezereso apo koma mangweka zimatumba zikulu ticha timapereka ndithu mwanyamula ulendo kumene kuja oyenera amakapezeka kuti komweko inu mulankhula pamene pacha ine kuti ndabwera pano kusintha zinthu ndabwera pano kudzapereka ma uniform kwa ana a skulu potengera zimene mulungu wandipatsa ndene ndali ndigawane ndi ana a skulu akuno sinditha 5 minutes kuyankhula kwa ine chifukwa kupereka ungatenge 5 minutes ndabwera pano dzakupatsani uniform kuzingatenge 5 minutes inu anthu takhati kuona mwambo wathunthu wokapereka tsona amene achamakhala nzoyinga uzaphwekeze samamakekompea anthu amakhala saja pakana kaya matenti ng'ombe zosalakwa kuphedwa mbuzi ndipo mukhoza kukhumudwa kuti ine kuchikwawa dakajane biscuit a 50 kwacha ndipo botolo la Coca-Cola limodzi kumwambo wokapereka pa uniform basi koma dathokoza kwambiri munthu wakumudzi kupatsani botolo la Coca-Cola inuyo wakudada aguleni munthu wakumudzi asukulu imwankoni fanta pocho kadati pasankho kufolo ndi nkhanga imodzi dangotenga masunkulu akuluakulu zimene zitengani koma nkhangayo pankhanga pokhapo dapatsa kodacha khaza khanga mungayiona ndiyoncho akutero apososola mulendo wathu mpulogalamu lero ya Cruise 5 kugawa ma uniform kwa ana osiyanasiyana nkhani imene achita motsepula ni nkhani yoti tikufuna kuti tizikikepo nkhani ya ndale kuti mwina ena amachuluka kuthamanga kuganiza we are living in a world where munthu akachita chinthu chabwino sitifuna kuvomereza kuti wangochichita chabe yayi timafunsa kuti iyeyu kwenikweni akufuna chani olo munthu kubwera kuti amwene ndakupatsani iye akufuna chani kwa ine kalipo aya wangokupatsani kamene kalipo ndithu kapena mwina wapakako zina zake kumeneko kapena ena akana kodi so now zimene mukuchitazi anthu ena akakhoza kumafuna kuti azione munjira ina poyamba munanena kuti anthu ena ankane kuti mwina ndino andale mwina ndino otani koma ndikuona kuti katundu uyu simukugawa dera limodzi kapena malo amodzi Malawi yonse mwapitako mati kurumphi kuchikwawa skulu atatu Kasungu maskulu atatu kurumphi skulu imodzi pano pati kupita ku Mangochi Lulanga Primary School kumene kuli kufupi nkusalima potengera chifukwa sindidziwako kusonyeza kuti olota kauti ndalezo ufuna uchukire kutiko olodu MP wokuti ufuna ndikayimira kuti ovuta so imeneyo ndiye kuti so imeneyo ndiyo yamba yachiwiri ndiye kuti amene yuyu ndalama zikumuyabwa kwambiri chifukwa amene yuyu chifukwa alipo enanso andalama amene timadziwa mdziko muno amene amathandizanso ndipo anthu timathokoza kwambiri ngakhale pena kuthandiza kwawo kumakhako mapereka mafunso kuti kodi akuthandizamu kuti akufuna kuthandizadi kapena akungofuna anthu awaone kuti akuthandiza kapena zimene akuchotsapozo ndi zimene zikutsalazo kodi muphika momwe tsalazo tani chifukwa kulipo matayi nimagawa ndiwo ine
ukaona chimphika kuti chimphika Eh. chodzaza ndi nyama wangondipatsa mafupa kodi munthu amene aganiza bwanji inuyo mwati ndalama mmayipeza kuchokera kuti poyamba mati ndinu kuntchito magwira ku ine ndine driver ku Ministry of Health ndimagwira ntchito yoyendetsa galimoto ku Ministry of Health ku Lilongwe capital hill. Kupatula kutero mwati machita ulimi ndimalima ndili ndi munda waukulu. Mukati waukulu mutanthauza chani? Iyi ma hectares. Ochulukirapo ndithu. Ochulukirapo. Ndi pafupi mwina 15 to 16 hectares. Ndiye pamene mmalima kuti mukalima mukakolola mupeze phindulo ndimene magwitsa ntchito kuko. Ineyo zokolola zanga ndiziwe ndikugwitsa ntchito kumagula uniform kumathandizira ana school chifukwa mafizi so ndimalipira. Palibe ena ake amene mwina ali ndi chithumba kuseriku amene amaona kuti ineyo ndikadakonda nditachita nawo izozo koma zimandivuta ndi ndingokupatsani kuti mukonzetse popeza inu munalumikizana kale ndi anthu apitani mukapanga. Ndipo ineyo ndinene chilungamo. Palibe ndi 2000 kwacha okha amene wina akadandipatsa musika wa ku Lilongwe 2000 kwacha. Amariya chani 2000? Basi kuthokoza ntchito amene tikugwira. Wina ku Tanzania adandipatsa 150,000 ataona bojeni pacha kuti iwe ndikupatsa ndalama adatumiza 150,000 message dela ndira. Ndinene chilungamo palibe wina amene adandipatsa so ndalama anthu ake ndawira amenewo. 152,000 ime mdalira. 152,000 imene dala ndire ndipo ndikuthokoza kwambiri. Yes. Imene ndipo ndikuthokoza kwambiri kuti anthu amene adandithandiza. Kunyumba muli pabanja? Ndili pabanja. Ndiye iwo amati hayi bambo tengani ndalama tinavutikirazi pitani muzikagawa kumeneko. Iwo namavomera. Kodi ndimakagawa ndalama. Ine sindigawa ndalama. Hayi sokani malifo. Pamwe ndere. Iso ita. Hayi marifuna ko kadirese. Hayi tufane kasokera malifo. Akazwanga ndimakonda kwambiri. Ndibalinza usozochita. Koma mission iyi ndi yasizoona yayi. Amavomereza izi. Ndalisoro ndi watosa. Amavomereza izi. Izi akazwanga anazokolorazi tikagulitsa kachima nkaka mukasoketsa ma uniform mukapereke kwa anthu oti simuwadziwa simunaoneko. Kazwanga amapemphera. Kazwanga amapemphera kwambiri. Mora amachimvetsa chimene chichi kuti ano tiye ndizipanga zimene. Kazwanga amapemphera. Olotandikire chenyengo amadziwa. Achimwene no simukuyenda bwino. Ndalama simukuzisamala bwino. Kazwanga amapemphera. Mangokopsezani kuti ayi. Ndikomuza kuti ndakuonani mapemphera. Ayi ndikumudzwa ndini. Ndifuna muendende mwina mwina. Kazwanga ndikumudzwa ndini. Really? Ndipo ndikumudzwa ndini. So izi sikuti machita mozembera kuti mothawa kuti nchana. Otsopa ndikuti banja likadatha chifukwa ndalamazo zosamachito zoti ndalama zarani zapita. Koma kabineti limakhala ndithu nyumba mu. Timakhala mayi apapa ifeyo chifukwa mwachitsanzo nyumba zina zofika zimene anthu amati kukhale chakuti tiudziwa tidzazive zabe utsogolo. Koma pano pati tigwireni ntchito iyi ndi utumiki. Amapereka Mulungu. Masukulu amene mwakhala mukuyenda kukapereka katundu ameneyu ndi sukulu iti imene mutapita munakhudzika kuti kapena mwana amene woti kapena chinake imene chinachitika chimene inuyo chinakuvetsani kuti koma I think ndachita chinthu chaphindu kwambiri taonani zinthu izi taonani apa ndikutiko kumene munapitako munaona zimenezi. Kuchikwawa pano ndimagawa ine ndimalira pepa misonzi pepa kumatuka ine misonzi potengera momwe zinthu zidaliri ndimalira ine kwambiri. Mudaona chiyani kuchikwawa? Basi choncho koma ndimalira zandipfetsa chisoni. Ndimafunisa nkadakhala ndi ndalama thandize masukulu koma mudangoti ndingochirako pamene ndakwanitsapo. Kukasungu chimodzimodzi chifukwa kasungu pamene ndimapereka ma uniform ndimagawa so ndalama kwa ana asukulu. Nambani? Number 3. Zidandipfetsa chisoni kwambiri. Zikungovuta ndi ndalama. Kukula kwa vuto limeneli ndikotani
vuto la kusowa ma uniform ku Malawi mwina ena akudzidzimuka kuti mpakana anthu amafika so mpakana po amakapeka ma uniform aulere imene si munthu mangogula kasalu basi kusoketsa nkutani inuyo mmene makhamu kuyenda umumo mwaona kuti vuto limene ndikulu bwanji. Vuto la uniform ndi vuto lalikulu ngakhale kuti boma lidana kuti uniform asamabweza anacha tidavomereza nzabwino koma uniform ndimene mampangisa mwana kuti apatsidwe ulemu. Mwana atava uniform kuti adutsapo simunganerwa kuba koma wina wa skuluso kuti adutsapo kuti sanva uniform muyamba kuti wakuba uyo ndipo mwana amene ali mu uniform amapatsidwa ulemu kwambiri samangedwa chipongwe ndi chitetezo komanso anacha makhala osangalala. So panopo tikuyankhula pano ana akumavalabe ma uniform ngakhale woma lidda masula kuti amene alibe akhoza kubwera asabwezedwe komabe kupita msukulu mucha ana amavalabe ma uniform andi iwamo kuti amasangalala ku uniform choncho. Pano pa ana akusangalala mava uniform chifukwa amaona kuti kufanana ndi anzathu. Ndi amalimbikira so skulu andi mwana atu a simple thing like that ifete kozomana ngati kuti yanjani koma kwa iyeyo ndithu ndi chinthu choti amachipanga value kwambiri. School uniform ndi ofrika kwambiri kwa ana pa skulu Malawi muno uniform ndi ofrika kwambiri. Akutero mlendo wathu walero mu program ya Cruise 5 apo sosola amene mangopeza kumene mwazemphananiza mbiri kwambiri raona ma uniform kumbuyo uko kuti ma uniform kumeneko akuti wao autumiki wao akucha utumiki ndi utumikidi ndi wogawa ma uniform amagawa ma uniform kwa ana a primary aku school ndipo tikuyankhula pano ayenda mu skulu zosiyana kuno ku Malawi aperekako ma uniform okwana 4000 akuone kuti sakusira pomwe pankulu amene chifukwa akuone kuti adakali ndi mphamvu zoti azipitebe chitsogolo. Ndikudziwa kuti mpulogalamu iyi takhazika kwambiri pa nkhani ya uniform zimene mapereka komano munangonena mojompha kunena kuti kupatula uniform zimene mwakhala mukupereka zimene machita ngati tikhoza kungoti ntchito za chifundo sizokhazo yayi manena kuti munamanganso charity kuthandiza kukhoma malata ndikuti mudachita zimenezi kwa Mazengera mudzi wake tukumala charity cha CCP dapereka malata mudzi wake Aphala kwa Mazengera komweko dapereka matabwa wonse adamanga charity nda Baptist azungu ndiye sasuka ndi matabwa wonse dabweresa ndine ndi misomali mudzi wa Jowa 7th day dapereka so malata masankha CCP ukhaokha machali chake ayi pali CCP 7th day Baptist machali atatu. Ichi nchani ichi ndi zokhuza ndi police forum Kachule police forum donated by Sosola ichi ndithu chimene chineyo adandipempha police kwenda athandizire anana ndigule ma uniform koma nati ayine ku police kusikweni kwendifuna ku school ndenda ati ayi mpangebe moti izizi ndagula izi monga mukuona cha police sipali ichi ya police akoma uniform yomudakairo waso kaya yopereka ma uniform yonso ndi deal kwande kuti inunso mudakafungako imodzi ayi bwana ya muzira akakuyimitsani inunso kuponya kwe kuti ayi leso ndine wa police amakufusa fuso la ku police kukaniko yankha so inu mathandizana ndi a police forum ndenda galizo kuti ndipereke ndithu malo angapo ndithu ngakhaida kugona kwambiri ku skulu so ku sukulu mwathandizapo ku chalichi mwati mwathandizapo ku chalichi so magula uniform kumsunga CCP uniform ya chalichi ya makwaya mudapita kumene kumukaona ineyo ndagula so ma uniform ku chalichi ya msunga CCP ndikuchula kumalo kuti ngati mongafuna makafufuza nzosa akaone okha inu mukhoza kumapita makafufuza kuti koda kodi ifeso tipireso kumeneko nanga sori mugwira chilungamo ayi mwana ngati zimene zilisire amene alifupi kwasunga azipira amene chawera nanga kulumpi kuti tikafika ku kulumpi masulo school ayi kuti tikafufuze zinthu murumantu kuti kwadi mkulu amadisi zona kapena yetu amanama mangosinjirira koma so bwino ake zinazo zoti mukhoza uziona kale pa zodi yake all over Facebook timaona ma videos yanu mukuoneka ayi anthu asonkhana anthu akulandira katundu akutani masomphenya anu ndi otani pa izizi
ndikunena izi ndikukuoperani kwambiri chifukwa chonena kuti anthu ofuna ma uniform sadzatha kuno ku Malawi ndambiri ndipo ngakhale kuyankhula pano ngakhale inu mukunena kuti 4000 anthu ofuna ma uniform ndambiri ndi raimusi inde komanso kutsogoloku ana akubadwa kwambiri zo mutafunanso ma uniform so mutapeza kuti mpakana ugwira ndodo mukungabe ma uniform iniyo masomphenya anu ndiorani pa zimene mukuchitazi mufuna zifike pati ine ndipofuwa kuti ndikufuna kuti ndiyesetse kuti ndipereke ma uniform wa moyo wanga wonse ini mukudziwa kuti mulungu wakusungeni moyo wautali bwanji kandi mwela chaka chamazi kutha chaka chamawacho nanga ngati padutseza kateni musanamwalire ndi ana wakhala kupindulabe ngati 20 ana wakhala kulenderabe si mulungu alipo chifukwa mulungu alipo amene amatipatsa zimenezo ndikuti zaka zonsezi ndikhala ndikupereka za moyo wanga ena amanena kuti tisamakonde kuchita izi zomangopereka zizi andale amati ma handout ena amati zachifundo chifukwa chonena kuti ana amene mukathandiza inuwo ali makolo awo ndipo makolo awowo ndalama iwowo akuthera zinthu zina momwe amugulire mwana wawo uniform amugulire kope amugulire kasapato mwana zipita iwo akuti sosola alipo abweretsa ma uniform ndi anthu amene akuti yayi mukatero mukulanda udindo wa makolo momwe athandizepo pamenepo inuyo mukuthandiza ndiye kuti mukamatero mukulimbikitsa makolo kuti kapangani zinazo ananuwa ndisamala ndine inu zimene zomaziona bwa ayi akulakwitsa chifukwa makolo kumakhala kuti iwo alibe pogwira ngati kuti makolo alibe pogwira sura amathera zimene mukunena kuti amathera mowa kapena othera chani ayi amathera mowa kumene inu makukamwa anthu amene amwera mowa kumene kuti kodi awawa kuwafunsa kuti kodi akuti mwana wa urundu uyo wakanikopita ku skuli chifukwa choti ati alibe ndalama koma taonani munthu alikwalakwala kugona mbali mwa msewu amakhala amwetsedwa ati aminachi ambira chokona amwetsedwa zona ndikuseni akona amwetsedwa mowa koma tikwenda kuti nkhani yayikulu nkuti tizithandizanani kamakolo kayakutani izozo zilibe ntchito koma ife amene tiona fite titengepo gawo boma ena aso amanena kuti kodi anthu mukuthamangira omachita zinthu ngati izizi pamene boma ndi imene boma limatidula misonkho yambirimbiri ndipo sakupereka mankhwala mzipatala sakukoza misewu sakupereka ma uniform sakupereka olo makope olo choko olo dastala aphunzitsi kung'amba kasalu kukulu kopafufutira ndeni muziti lukapereka zinthu zimene zizi ndiye boma lichitapo chani inuyonso ndina anthu amene anthu amakuwuzanizala kuti ndi amene mulimbikitsa kuti boma lisamagwiritse ntchito ndalama zake pa zinthu ngati zimenezi ayi bwa boma ndife anthu ayi boma amene amati inula ndalama koma akapewa pecha muziti ndife ayi tadikirani boma lili mchithumba cha ndalama inu ndine thandiza ntchito zachitukuko tithandize boma lalero nkhani ilipo ndimene musatengere kuti mina akupanga chani ya izozo zisatikhudze koma ife amene tilinkuthekerafe tentipangeni mbali yathu ndiye boma lizichita cha azipanga misewu azipanga zina sakupanga ka misewu nchifukwa anthu amati musamapange olo even anthu amakumba kumatengati madothi mayika mati musamakwirire zimenezi koma bwana zonse tisangosira boma tentitengepo gawo tisangosira boma tikasira amene ajawo zina siziyenda boma lingakagule uniform kuti apatse mwana ndifeyo amene tikuonafe amene achati sasire zimenezo tithandizane nawoni tikathandizana nawo zinthu ziyenda bwino ndikuti iwowo achita manyazi ambopanga zina misomo nena azikuonza tsopano muntchito yanu yothandiza anthu osiyanasiyana magulu osiyanasiyana pali nthawi imene munaona kuti akomatu apapatsa pano zinthuzi anthu awawano ayamba they are taking advantage tsopano amba kundigwiritsa ntchito molakwika chifukwa ano mpaka napapa izi zanenera apange okha zinachitikako zimenezo ineyo kumafira kuti ineyo ndanena kuti ndipanga mbali yanga ndiyi tsopano mwafikanso poti hayi kashati kamwatipatsa koma andewapanda tayero koma olokasopo koti nkachapire mukunena zozona koma ino bwino ake kumalo komapirako kamodzi ndingopita kapereka basi ulendo kwina ena sapindulesa sakuyimbiraniso safulasha anthu koma sitisanambala kwinako chifukwa nkhani imene iwache ndine timalumikizana ndiyo tikapatse manfomu tapatsa tathana mudzasiyeko kwina mudzaona iya sensako nambala kodi asosola timathokoza ma uniform koma pali tiwanati naso iyayi ena adane naso monga kwina napemphedwa manga ofesi
Then na office ndipanga mavuto ndili ndi ngongole kumangochi yoti kapeka manfomu. Nkapeka manfomu ndi pamene ndikhoza kuona school ina kapena pamene ndikhoza kuona kuti ndithandizepo pena. Pano ndikadalo mangidwa panopa singapake chiliyo chifukwa manfomu wapita kumangochi. Amene mudalonjeza kale kuti ndikapereka. Ndipo eni akewo adadzaona so kale ndauza kuti Mungu ngati wabodza bwerani adapita kukaona manfomu. Ala manfomu akubweradi. Akuti manfomu ndi taona. Taona abwera. Tsopano amafusa ndiye bwanji kuti apepani transport. Mwati nkapeza transport. Nkangopeza transport. Ngati wina ngati angandipase transport. Uniform ikupita kumangochi tikapereke kweni yake ine ndiwane skulu ina. Kuli koma kuli ku Palombe kofika ndipiteko. Ndaona pamene majera ndapaona. Chifukwa choti apapa ndagwira chonenepa kwambiri. Anthu otere mane kuti katundu alipo koma vuto mayendedwe pogona komanso kachakudya. Ndiye mukangokoza izi ndizi ndibwera naye katunduyo kumeneko. Tsopano ndikuwuza ni chonchi kumwamba kwa Mulungu. Palibe amene adandipasa olowani kwaja transport kosa ndikuyendako ndimagwitsa ntchito ndalama zanga. Yapazapangira chifuna kuti ineyo zangu ndivuta panopa. Koma ndikwanisa zipita zisi. Ndikwanisa ndidzera kusalima uko panyanja kapereka. Sindala so munthu inali pankani chifukwa mwina adi ena aziona ngati tufuna po kena kake. Ayi utumiki ndiwanga ndikwanisa ndeka. Nkapeza ndalama. Fenderi na nyadira kaurira gwira. Ayi tisapezepo phindu pa chinthu choti ufuna thandiza anthu. Tilengana zotsoka. Nchifanda kuza wina adandipatsa 2000 wina 150. Amene ajawo ndalama zada chitona kuti zindisaje mpereka. Ndizilapira ku manfomu. Kuopa ndikadangoje ndalama imeneyi ndikunena chilungamo chinachiyambika mavuto. Ukozolengera nazo matsoka zimenezi. Iwo popereka mapeka kuti zacha zikathandize. Tsopa unaenda ndani? Iwona kuti aya koma njala yanivuta. Aya iya. Zipepeseko. Aya itsoka. Ukajira kwa mafolo. Ayi. Umathamangitsana nayo ifuno thamba uyipusira ko. Ayi. Ndiye kuvuta tsoka. Kuti bwino ndingokupemphani pepani ku nyumbako njala. Yes. Koma sakupempheni mdzina la katundu oti ndikapeka kwina. Monga mudziwa kuti ineyo ndimathandiza anthu ovutika. Chabwino ndiye mwandipatsa. Ndiye ndimene kwa anthu ovutika chapa ndiye. Ngasini ngarizi ukafika kwa nderi mukuthandiza zathandizika. Ngati mwandipatsa ndithandize imeneyi. Ngitenge igwire ntchito imene mwandipatsira. Akutero oto. Yo ndi aposo sola. Mulendo wathu alero program ya Cruise 5. Akutamachira za ntchito za chifundo basi kungofuna kuthandiza. Komanso sizoti muziona ngati amajapo aya kuti zonse zimenjekera mtumba mwawo. Initiative yawo timafoni palibe zoti amutumiza ya units. Kapena echidindo. Kapena uno dizilo kuno mtengo wake ndi makuti ndiye muone kuti china banja. Kama kungopanga basi kuti athandize. Tikumaliza kucheza ndi mulendo wathu alero program ya Cruise 5 amene wandi aposo sola amene amachita ntchito za chifundo. Iwo waonera kuti akhala kugawa ma uniform a ana a school a primary okwana 4000 ndipo akuti apa angoyamba chabe chifukwa sakufuna kudzasiya mpaka na Mulungu atatenga. Komanso kupatula pamenepo akhala kuthandiza mu njira zosiyana-siyana, kupereka kwa malata pa chalichi pena, kupereka kwa matabwa apo. Komanso akuti ayi apolisi a forum ndagulira kuti mavesti kuti akamavala azionekera patali. Akuti izi akuchita mwakufuna kwawo ngati munthu. Ndipo palibe amene akuwakakamiza kapena kuwanyengerera kapena kuwaopseza ayi koma anasankha okha. Kodi inuyo mungapemphe chiyani kwa Malawi pa mtima wathu othandiza anthu ena? Ndinaona ku United Kingdom chinyumba chachikulu chinapsa cha upstairs ndipo anthu ambiri anapsa katundu wawo anaonongeka. Ndiye council inalengeza kunena kuti mnyumba umu munali anthu ochuluka chonchi ndipo anthu katundu wawo wathera momwemo mabulangete mbali ndi zina zotero. Chonde anthu akufuna kwabwino tithandizane. Panja panabwera katundu mpaka na council analengeza kuti basi siyani bweretsa katundu wakwanira koma anthu kumabweretsabe mabulangete zovala zakudya kuti tikusowa posungira. Chonde basi katundu wakwanira. Izi kumalawi kuno pena tikavundukula zimadzaoneka koma kwakukulu sizikuoneka yayi. Ukaona wakula kumalawi kuno nkokera kwako
ine bora ine ndi ana anga zidzathu zili pabwino basi. Ezo. Anthu amamudutsa munthu akugona ndi njala potero wina umwe akudya umwe sakudya zioneka ngati kuti kantima kaja kothandizana kaja kuti ponyere chingwe kakuoneka ngati kayamba kuchepa. N'chifukwa chake pano mpaka natukhala pasi kumakamba nkhani ngati izi kuti aya awa anathandiza motere kusenza kuti kunoko mtima ngati umenewu ineyo nkuona kwanga ndikuona ngati ukuchepera ndipo ndizopatsa chidwi kuti munthu ngati ineyo mukhoza umachita ngati izi. Mungalankhule motani Amalawi pa nkhani imeneyi? Nkhani yayikulu ndikuona kuti Amalawi tithandizaneni chifukwa mavuto oti kwaona ndife Amalawi kuti anza tavutika ndiye ukaona kuti zatero titengepo gawo pothandiza. Amene amaona kuti mwina iwowo zimene ali nazozo nzochepa sangathe kugawira anzawo mwina mtima ogawa ali nawo ndipo chifundo ali nacho koma akaona amati tsono ineyo nkagawa akaka ananga akufa ndi njala nanga ola uniform uyo nkapereka mwana wanga ndi kuti asowa chovala. Hayi palibe zoti zachepa olona kautili ndi ziwiri kamodzi mpatse munthu ndi 2D uchina kwa zachipesa. Abale anu sadandaula kunena kuti kodi inuyo katundu ameneyo munyamula umakapereka kuchikwawa munyamula umakapereka kulupi pamene kumudzi kwanu vana akungoyenda msana pa mtunda chifu pa mtunda ma uniform simukuwapatsa ifo chani inu mayankha mbwanyi atotera? Utumiki umapita kumene munthu atumidwa. Munthu katumidwa kuti katundu upita kapereke kwakuti kapereka kumeneko. Mwina ena akuzongoona ngati mufuna potchukirapo kuti dziko likudziweni chifukwa mapita kutali kumwe mutibweza nomwe mathandiza kaye kwanu kenako mukono lomwe thandiza kenako muzipita kwinawo. Ine kadafuna otchuka kadapanga dera limodzi ana 4000 dera limodzi olo MP sanga ine yapo ndeneneletu 4000 olo MP kumeneko kusanga ine mukhoza kumpwereka kwambiri amene akhoza osiya yekha chifukwa chilanga shadow pamene chilanga shadow ndiye ineyo chifukwa mapita malo ena ndiyena. Ndichocho ndithu nanga andali atakufikirani kuti koma ndime muchitiramu iyayi ife tasuthika ndipo tiyeni tigwire ntchito limodzi asosola tigwire ntchito limodzi tabwerani kudera kwangako mudzagaweko kumene kuma uniform. Ayi zachipanizo yayi abwere ngati bambo wakuti okuti kapena mayi wakuti okuti koma kuti anena kuti ine olemekeza wakuti okuti ayi andilakwitsa chifukwa ndi ambovala tsono zachipani tsopano. Ndiye koma mesa vuto la uniform lili mdera lake lo MPO ndiye waona ndene chifukwa mapita kwa ahedi ndamene amuyitana iyeyo a skulu ndamene amuyitana iyeyo bwerani pali munthu akupe ndipo ene popere kama kapeko eni skulu ndamene ampatsole muyeyo koma ndimtenga kuti ndi munthu wakumeneko. Pano ndikhoza machilo ndapeka kwakuti kutchula dzina la munthu koma sizoyenda kuti ndimutchule MP yayi koma ndingotchula kumalo ndiye mudziwana kuti kumaloku MP anali wakuti kapena ndi wakuti koma sindipita kwa MP ayi. Koma ma MP ena sakhala thengenenge akava kuti sosola anabwera mafuna anandetsa njigo kwina adana zopusa zokunayi yeno zopusa zokunayi njigo zopusa njigo nanga sadaona kuti pamene papa kodi ndana amene kodi ndana afuna kubweretsa njigo imene bwana kunoko ine ndonoti vuto la madzi tinatisa mijigo adati zopusa zimene zokunayi dasira pomwepo ndipo sindikufuna. Ewa mijigo ndi malori ma MP ambiri amathamangira kwambiri. Ezo sibuna kugwira ntchito ndi anthu amene acha. Tati kugwira ntchito ndi boma. Mosati kuchitwa na kuti munthu wava uniform achipani bwerani kuno bwerani. Ndizikwera galimoto achipani ine. Ayi. Ngasango tapa chatinava kuti mupira kumeneko nde kagalimoto kalipo basi. Tsopano zimene pamene ndikapita kwina kwake wina adadzipereka. Shadow. Akuti galimoto angada kufuna atenge anga. Dati kuona tsopano kwa takafika kumeneko akaona galimoto yake sinali yachipani koma nali yake. Koma anthu amadziwa ndithu ya Shadow auje. Andenda kuti uyu andipweteketsa. Dati ayi ina kuti ndipemphe kwina galimoto. Ndapempha kwina galimoto. Ndidapita pa galimoto anthu ena. Oti sandale sakumenekonso. Zidenda bwino. Koma kakwera munthu wachipani. Ayi. Katundu uyu masamala bwanji katundu opsa aruyo anthu ena akhoza olo kungomva papa kuti kuli ma uniform anyamata akhoza kuzungulira ndi. Ayi mayo kabisa kutali. Uyoyo
Olo inu simungampeze olo tikachoka kuchoka kuno kumeninga kabisa. Ai bodza mupita naye kwanu tisakasanga uri makalavali. Ine ngati ndingakhale ndi uniform ndimenda valai chifukwa ndimene ili yanga. Iyi ndiye yanga. Kodi ndi uniform so iyi? Imene ndi uniform moti ndavala pa ndi uniform ya school ya kurumbi. Iyi ndi uniform ndavala pano. Kodi ndi ofoni magama uniform ndemu zicho vaso ma uniform uso. Ndizivala kwako ya kumeneko kaya. Ya kumeneko kaya. Sky blue ndi uniform ya kurumbi. Ndemu nasoketsa malaya. Kuri muzivalaso. Mukamaka gawa makauti mnanuso mava uniform. Yapo pali yanga. Chifukwa ine makakhaso ngati mwana wa school. Pali yanga ya head pamenepo. Iyi mapesa. Ahedi so nauza mavalaso. Maheda amasiku anotu amafunika masize ake azikhala. Ora ya bwino. Timangu auza kuti kumene muliko tapeza ni size yanu mutiuze mtengo wake. Basi nkhani yake. Anakubera konde anthu ma uniform ma uniform 26 adabedwa. How? Ineyo chifukwa kuti iwo kuti adzoti ndunena zona datenga ma uniform aja ose kupereka kuti mudzoti ndi zona ma uniform alipo nda amene wakasungeni kusukuluko. Ya dagwisa ntchito anthu ena. Okay. Tailongo sana. Mwina atakupatsani, mwina adasunga. Adanduza asukulu kuti amagawa pa kampeni. Amagawa pa kampeni. Zidakhala bwanji. Mose chula maina. Tikachigwira chimuntu basi. Tingwavomera zoti uniform adabedwa. Basi nkhani yake. Ndidabweza so ndagula uniform 26. Wait a minute. Musali apa basi mundithamangitsa awe. Abasi nenda mwanyangu. Mudapereka ma uniform wo ndikukonzetsa ma uniform. Ndiye panopo ndapangako awa 26. Awa 26. Adali 200 ma uniform ndi awa. Ndiye kusukula adakafika ngati. Ndiye inuyo pakuti makhala komweko tenga mkoni tengani ine mwina zangu kwela basi nkumabwera kuti tikagawe palibe futo basunyamula kupeza kuti tentikagawe hadikira tentikagawe basi ono zonse zatha ine kudzapita sono kuwerenga mawijeni manifomu palibe ina bwanji zakhala bwanji manifomu adali mwakuti wina adakweta bwerani kuno akasalawa amagawa etu amagawa akupereka kampeni ati change yakubena amagawa unamuyika makona kwambiri shado dangote acha bwino basi ndangotelo kuti basi chabwino musavutike manifomu andikupatsa wabwanga rada wina ndiye kuti mudathandizirako kampeni so pano eneka sinthandizirachi pani ada wina vakufuna kuaranjira yazawo ndichocho nditi ndema kabisa kutali kuti anyamaranga mazungulizo pali pamene angakapeze manifomu amene palibe amazindika kuti aragawa ari kuti munthu amene akumayika potali manifomu amene chifukwa zikachoka apa pamene zilipo state Salima Mangochi basi nkhani ata okay so zimayamba ndi kufufuza skuluyo kenako mulumikizana ndi apa skuluwo ndiye mwauza ndipatseni uniform yanu kala yanu tidziwe kuti makhalata fano kuti mablue akusiyana ena amakhala magreen ena amakhala majani so mamba mwatenga kala yaku skulu kumene mukukula chako okay timalumikizana ndinu inu mundu za skulu yakuchitipa ineyo nditenga nambala yakumeneko ndimpatsa ndalama munthu kuti andigule manifomu awiri apa skulupo akutumizira anditumizira akanditumizira yapeza sample yake ndiye makanditerala ndimapeza mugula mapesa asalu mupatsa so kama uniform kenako mulumikizana ndi acha tubweya tudzapereka basi akutero masomphenya anu ndotani pa nkhani za ndalezi chifukwa sizingavute kwambiri tu pamene mwafikapo ineyo ndale ayi ayi ukoko kaende ndiukanilatu ufumu koma mwina kuti mutakhala gogo timatumikira afumu matumikira afumu ineyo matumikira afumu koma usati kuti inu yomwe kuti khozalo akavekera iya koma ineyo matumikira afumu ndiye matumikira mukutaya mwayika apapa ndi zinthu zoti zinthu zinali kale bwinobwino kundaleko kundale madziwa mwa mathela anthu andale no wina tsopano kuwina kampeni kapanga ku Mangochi chitipa kuti ndiye kunanga ndisankhe dani ine mali ndino wina apa hayi tisadzipusitse sichocho nditu akutero tu ine mavangarazira aizarere mu 2030 inde kuti timba nawo sizingatheke kundale kweyayo musatike kumene kweyayi timalize kucheza ndi Apo Sosola mlendo wathu program yayo ya Cruise 5
ndinakufunsani za chamba mwanena kuti simunasuteko yayi chamba. Koma mmaona ngati pena pake mwina mudzasutako chambali. Ayi. Mowa mudamwa? Ayi. Koma mudzamwa patsogolo. Sindzamwa nthawi idata. Oho. Munali muli pabanja. Ana ndili nawo angati? 4. Oho. Akuluakulu ndithu. Akuluakulu. Vidzukulu? Ziwiri. Zidzukulu ziwiri. Futi mudaombako? Ayi. Ng'ombe mudaphako? Ayi. Nkhosa mudaphako? Ayi. Mbuzi? Ayi. Nkhuku? Ayi. Mbewa? Ayi. Ndewu mudachitako? Operation mudachitako? Kuchipata adakugoneka mkoni? Ayi. Magazi mudaperekako? Blood group yanu maidziwa? Ayi. Nesalimire pomwepa chifukwa kumene tuloweraku kuzokhala kuopsa manena kuti simunadwaleko koma kudwala kokha malungu okha munthu umachitako. Koma tikosagona nako pansi. Osagona paphasi. Ayi. Andimakhulupirira kuti ntchito zachifundo zimene machitazi mwina ndimene mandiya nazo madalitso kuchokera. Ulendo nadagwa koma chifukwa choti atandiimbira foni ku skulu. Kuti mwana uja mukumulipira skulu uja salowa lero chifukwa tufuna fees. Kugwa kwake kotani? Kukomoka basi bibi kukwera. Kuti tsopano ana aja ndiwalipira skulu koma lero ati salowa kucheni ndipanga bwanji. Yolipira skulu simunatiuze kuti malipira. Ndakhandulipira na skulu. Kuchikwawa kuneno ndakhandulipira skulu. Ana ochuluka bwa? 4. Ndiye mmodzi mwa ana amenewo aphunzitsi adayimba foni. Ali mwana wanu ali pa gate tusalowa. Pamene mwanayo ndi anoti sindadziwa ndimalipira kwa anthu oti sindadziwa. Koma ndakasindauzidwa ndene kuti so zakhala bwanji tsopano. Ndiye kuona chochita yandisowa. Kugwa. Bibi ushuta? Kugwa. Anthu akupizani munthu? Kunyamula. Teka. Ori apo posa kuona. Maona chidima. Tabaliza yoncho kucheza ndi apososola mlendo wathu mprogram ya Cruise 5. Ndikupatsanibe kamwayi kuti mungonena mawu otsiriza chifukwa chinthu chimene mukuchita chinthu choti mwina amalambira akhoza kusunthika. Komanso ena amakonda kuti tikatere tatipatsani nambala yawo tufuna kuti tathandizeko kuti mwina akhoza kafikira ena muli okonzeka kulandira anthu ena atafuna kuthandizani. Ndi okonzeka. Chabwino. Mora atafuna kufikirani kunena kuti ndinakuonerani ndinachita chidwi ndiye ndili ndi 151,000 ndionjezere pa 150,000 ndinokonzeka kuthandizidwa. Mawu ena aliwonse amene mungafune kunena otsiriza? Mawu otsiriza ndi akuti amalawi tiye tiyesetse kutengapo gawo pothandizana pa nkhani ya skulu kuti dziko lino musadzakhale mbuli zokhazokha. Amaliza yoncho apo sosola. Nthawi zambiri fa nthawi yanu. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo.